5 lero yafika kuno ku Pebbles Hotel ku Area 49 ku Lilongwe, komwe tikucheza ndi Apostle Chitheka Louis. Ndakulandira program ya Cruise 5. Zikoma kwambiri. Ndipo ndikamati Apostle Chitheka Louis, ndikukhala kuti ndikumajejema chifukwa mumtima ndifuna kuti lero tikucheza ndi Chitheka family, koma nanga munthu mmodzi sangakhale Chitheka family. Ndiye lero tikucheza ndi Apostle Chitheka Louis, Louis, yes. amene Amalawi ambiri akumudziwa kuchokera pa Chitheka family. Family, that's true. Zoonadi zake ndi zimenezi. Ndi zimene tikufuna timvetsetse lero za Apostle Chitheka Louis. Louis. Akomanso ambiri andikhulupirira kuti andichiti kuti amvetsetse za Chitheka family. Koma poyamba, before we get to Chitheka family, tikudziweni kaye inuyo ngati munthu. Apostle Chitheka Chitheka Louis. Louis. Sikuti Chitheka ndi dzina anu, maiden name, kuti Chitheka, iyayi, kuti Louis ndi la abambo kapena? Yes. La Chitheka ndi dzina la bambo. Anu, ni ni Chitheka. Chitheka. Yes. Koma Mrs Louis. Mrs Louis. Yes. Aha. Ndithu. First name mutiuza? Yeah. Ndija? Yeah, Enesia. Enesia. Yeah. Amabisa ala Malawi first name. Nabisa. Munabisa asike moto ndatele ndakuyika ndipakona kuti tidziwezo. Enesia Chitheka Chitheka Louis. Louis. Tikatendera tambasula lonse. Lonse. Ehe. Yeah. So, kumudzi ndikuti? Kumudzi kwathu ndikudowa. Kudowa? Chitheka kudowa? Eh. Ine ndina kudowa, kulibe Chitheka kudowa. Kuyambira kummawa mpaka na kumadzulo, kuyambira uku mpaka na uku, sinapezeko Chitheka kudowa. Timati nkhani yake imaoneka kuti bambo anga aleredwa kuchikazi. Sanaleredwe kuchimuna, kwa Chithekako kwasiya uko. Oh. Eya, aleredwe fa amayi awo anamwalira ali ang'ono ang'ono. Ndi analeredwa ndi amayi awo. Ndi amakhala kumponera uko kwa Chichola, m'mudzi mwa Achichola, fa ndi anali mwana wa mfumu. Achichola. Yes, yeah. Kuti ndife mafumu ndithu mtundu wathu. Ah, ufumu wa mtundu wanje olo mungakauloze ndi mudzi omwewo, kumangovutitsa anthu mBlantyre, ndife mafumu kumudzi kwathu, tiyeni tikafike kumangozungulira. Tandikeni kaye pano ndikumane kaye ndi mafumu anzanga paselipo. Oh, kodi Chitheka ndi Chitheka ndi wakudowa eti? Ya, Achitheka enieni ndi akuno kulilongo, ndi Mchewa. Koma Achitheka adakwatirira mwana wa mfumu. Ah, chabwino. Achichola. Oho, chabwino. Yes. Tsopano inuyo mwakulira kuti? Mwakuliranso kudowa komweko? Ine kudowako oti ndingachite manyazi pano. Ndanena. Mukhangati mneneri. Eh, ndanena ati ine. Eh, mawa ine ndiosha kwambiri. Kwa basi. Ine kudowako kuti anthu amandidziwa, koma ndinene zona, sindinafikeyo. Ndinene zona, bambo anga anadzachoka ndi gulu limene anthu amapita kutheba. Ndiye anadzapita kutheba. Atapita kutheba ali mnyamata, anakwatira ku Zimbabwe. Oti mayi anga ine ndi Nshona pure. Nshona weniweni. Yes, ndiye ana almost 4 tinabadwira ku Zimbabwe. Ndiye tinadzabwera kuno ku Malawi. Ndiye sitinadzafikire kwawo kwa bambo. Tinafikira ku Ndirande, ku Blantyre. Kumene Oti amasaka anthu ambiri mwayiwiri. akutiona panopo, koma samadziwa kuti tilipo. Ah, okay. So Indeed. ndekuti kukula tsopano kuti mwafika kuno, mmene mafika inuyo ngati as you as Enesia? Enesia, yes. Mmene mafika muli ndi zaka zingati? Ndi zaka almost 4. Four, five. Kamwana ndithu. Yes, kamwana. Ndekuti kukula ndithu moyo wonse mwakulira kumalawi konko? Ndakulira ku Malawi konko. Koma azibale anu ena akuluakulupo ndoti anabadwira ku Zimbabwe? Iye wamkulu ndine. Oh, you are the Ine first born. ndine wamkulu m'banja la Achitheka. Wo first born alipo ndi Nyamata. Ambuye anamchitira chifundo. Alibwera kuno. Ali ku Canada. Pepani, pepani. Eya, ine ndatsala wamkulu ndinene ku banja la Achithekako. Ah, chabwino. Yes, ndiye akuluakulufe tinabadwa ku Zimbabwe. Kenako nkuchoka Amene kubwera. ang'ono ang'ono ngati ananyaradzayi ndi amene amabadwira Amadzabadwira ku Malawi kuno. Yes. Tsopano kukula ndiye kuti chitsikana chonse kumapita ku sukulu, kumatani, mwachitira ku Kuno Blantyre ku kuno. Blantyre. Yes. Makolo ndi atachoka kutheba ndi amapanga bwanji? Zina adzavuta betu kuti adzitolere akabwera kuno. Iya, zina adzavuta nakasiku pene kuja kwambiri kumakhala iye amagwira ntchito ku migodi, ayi, amagwira ntchito ku. Tsono kubwera kuno munthu ndiye kuti mwina certificate yomwe alibe kuno, mgodi kulibe. Bambo, zinazovuta. Ere? Takula movutika kwambiri. Ere? Kwambiri. Eh? Kuti kungoti nthawi kunalibe makamera eti, zinakati kuti ndikuonetseni, munkhoza kumva chisoni. Unali bwanji moyo wake? Unali wowawa. Ere? Yes, kwambiri. So abambo amachita chani kuti Bambo anga to bring anali chakudya pa tebulo? Mbusa basi. Ndiye nthawi imeneja mbusa sanali woti anthu amuthandize, koma mbusa athandize anthu. Nthawi imeneja sizinali zoti ukakhala mbusa uyembekeza kuti anthu ane kuti teni tiperekeni abusa aje. Ayi. Ayi. Koma tisonkhirane galimoto ya abusa. Ayi, koma anthu abwere, abusa lero azicheza nanu, adzadye. Amakhaso ndi nyumba chachikulu kwambiri abusa. Eya, nde Sipamathathu. Nde zimakhala zovuta, usati masewera. Ndingane ndakula mozunzika. Ole nthawi zambiri pa show ndikamauza anthu kuti nyimbo imene naimba mchipululu simofera. Uye pa nthawi ya mavuto ndinafuula. Mukadzaona nyimbo ikukoma, munthu akuyimba chimene akudziwa. Eti. Si zinthu zoti ukungoyimba, ukuyimba chinthu chimene wadutsamo. Anthu ambiriso nyimbo imene jatu amayikonda, amayimba kuti guguda pachifuwa kwambiri. Kwambiri. Ndimayimba zoonadi. Ndakula movutika. Ndingakuwuzani kuti ine sapato, kuti ndivale sapato nditasankhidwa kupita nthawi yakamuzu ija, kuti usankhidwe kuchoka ku Sunday kupita ku secondary. Ah, umabwereza ka 8 ka. Oh, nde dzina lako, dzina langa linatuluka ku MBC. Enesiya. Analembeza pa wireless. Enesiya. Ehe, anakusankhirani kuti malo mosangalala kunali kulira, tizitenga kuti ndalama. Akusankhiranji mwana wako? Chika mmene unali pa primary mu Bolani. Zinali bwino. Ku secondary. Kuti tiyamika mbuya anthu amene anathandiza bambo angu ndigulira ine sapato for the first time, kuvala sapato kupita ku school. Ndikupita ku secondary school. Apostle Chitheka Louis, mlendo wathu wa lero. Sindingakufunsani ngati mmakonda nyimbo ya, chifukwa ndichachidzikiro kuti nyimbo mmakonda. Yes. Koma apart from nyimbo zanu, I've always been curious. Mmamveranso nyimbo za anthu ena, kukhala ndithu kumamvera kuti aya cha? Yes, nthawi zambiri munthu umatha kumvera. Mbona ngati tikungofika nyumba kwanu ndoti ma CD ru ndoti ndi Chitheka yekha yekha basi. Mulungu amakuyankhula through manyimbo za anthu enanso. Kwa basi. Moro za kumayo kuno mmamveranso za anthu enanso. Kwambiri, kwambiri. Ngati panopo mutati mundifunse kuti nyimbo imene mungasankhe nditi. Pali nyimbo imene wandiimbira uyu Fales Mang'anda. Ine am a worshipper. Ende nyimbo imene imanditakasa. Oyera ndinu Yehova. Kulibe amene amafanana nana. That's the best song for me at the moment. Tiyang'ane nyimbo ya Fales Mang'anda kuti nunso muone kuti worship yake ikubwera motani. Kukonda kwa mlendo wathu walero program yalero ya Cruise 5, Apostle Chitheka Louis. Chitheka family inatchuka kwambiri chifukwa cha nyimbo, and imatchedwa kuti family kusonyeza kuti inali gulu la anthu Anthu abanja limodzi. So is it wrong to say kuti you come from a musical family? Kumbali kubanja kwanuku nkhani ya luso loimba imayenda bwanji? Mbiri imene imamveka, bambo anga mmene ndanenera kuti ali chakudowa uku, amakhala kudowa Lumbadzi, Kasiya, amayenda malo amenewo. Amati akafika kandi pa maliro. Chifana asisebi. Akaitenga nyimbo ya mbuku. Ata akamamaliza aliyesa amafunsa kuti mwana iwe umamva bwanji ukamayimba? Amaoneka kuti amauzira momoyo mu nyimbo. Ndi nyimbo ya mbuku, koma anthu kusiya kuimba kuyamba kuyang'ana woyamba. Kuti uyo ndiye akuimba ndi mmene imene akulizimbidwa nyimbo imene. Imakhudza mtima wa munthu. Ndiye mbiri imene timayimva nditi? Ndi imeneyo. Ndi imeneyo. Ndiye pamene ndimadziwira kuti I think zikuchokera uku. Ndithu, ndithu. Komano as Chitheka family, kuti mu Chitheka family unali ndani ndi ndani as a group tsopano mutamba kuimba makamaka nyimbo ija yoyambirira, album yoyambirira? Ma album oyambirira, almost 4 albums zimene tayimbira limodzi. Tinali tonse pa banja lathu, kupatula mchimwene wanga amene ali first born amene ali ku Canada, anakachona amene. Nde tinali kupatula, andi kupatulanso mchemwali wanga wina amene amadwala, nde sitinayimbe naye. Koma onse kuyambira Naomi amene ndinapondana naye ine after the first born kunabwera ine. Nde pambuyo panga pali Naomi. I think ambiri amene angamudziwe amene anadza kukwatiwa ndi Asimbi. Yes, amene uja, Naomi. Nde kudzabwera Ezekiel Nyamata. Kudzabwera Nyaradzai, kudzabwera Messi. Nde kudzabwera mwana wanga ine woyamba, Susan. Nde tinali ngati anthu 6 amene timayimba mmene muja. And kupezeka kuti nthu momwe muli ena odziwa kuimba zida, ena oyimba mawu, ena otani, kapena nonse munangokhala odziwa kuimba mawu okha? Iya, itonse tinali oyimba zida. I think oyimba chida monyepera nyepera. Nali ineyo. Chida yake ndiye ng'oma. Ayi, accordion. Really? Ine Chijamba panga chichi? Kwambiri, ma crusade. You know how to play that one? Yes. Koma ndiwe chimaoneka kuti it's a trick to play. Ine imene chandimayimba kundipasa pano ndikuyimbirani. Amayimba atonga, amavina uku ndi honala imene amachipanga chonchi kuti tsono munthuyo pali skill fa akusintha Akumenya koma ukuso akuyipanga so chonchi. Zasiyana ndi keyboard, umangomenya zoti zipo kali pomwepo. Umangotero, koma imeneja umaina kuti ugwiritse ntchito mphamvu. How did you learn how to play chinthu ngati chimene? Zikakhala nyumba, baba. Umangochona kuti ichi ndichiyesera chimene. Yes. Yesera liya uzipanga chonchi. Ko basi ndi acoustic guitar amene ndimaphunzira nawo kuchichira amadziwa fa ku SCOM ndimapita ndi acoustic guitar. Nkumayimba nyimbo. Nkumayimba. Kumadzimbiraso ndi Yes. guitar. Kumayimbira tikakhala pa SCOM, oti ambiri amene ndinakhala nawo kuchichira amadziwa kuti tinadziwa kuti ndiwe munthu woyimba. Yes. So panopo tikunena kuti ndinu Apostle Chitheka Louis. Mmene mmayimba nyimbo zimeneja kunali kuti za apostles kapena tili za ubusa mwayamba kale kapena zinayamba ndi nyimbozi? Ya, ningana kuti kuyimbaku mmene ndakuza nditagula mbanja loti lovutika, sitimatha kukasewera, sitimatha ku kucheza ndi anzathu momasuka chifukwa cha mmene tinalili, zovala tilibe. You're feeling out of place. Madziwa anthu amankhalira kugemu. Magemu basi, kacha kong'ambika. Ndiye makondera, I think ine ndingokhala kunoko basi. Ndimakumbukira kuti ndikhoze standard 8, ndinene pano zochititsa manyazi koma ndiyankhule kuti ndikhoze standard 8 ineyo kuti ndisankhidwe, nsabwetu zimene zinapangitsa. Sabwe? Sabwe. Kukhozetsa mwana? Eh. How? Chifukwa ndimane ndikati ndicheze ndi anzanga, akangondiona ndi nsabwe, nakasiku kwathu sopo kulibe, nde ukati usunge tsitsi uzisamba bwanji? Nde umapeza sabweso ndi yachipongwe, imafuna ituluke pagulu. Ndiye molalo asabwe sungapangane nayo program. Ndakango munthu mmodzi akangoti ye Ndi wasabwe, basi. Basi nsiye nati Aliyense atipatsira sabwe, ali. Zinandipanga kuti tsopano ndijoinane ndi anyamata amene amakhala busy ndi kumapanga Masova masamba. Kumandithandiza kusova masamba apa oti I was the only girl in my class amene ndinasankhidwa. Koma ndimane kuti sabwe yeniyeni inandipangisa. Uthenga unachokera musabwe umo. Anthu kundikana kuyenda nane. Yeah, koma I can understand them, nanga munthu wasabwe anga pacheza naye. Mutipatsira. Ayi ayi. Mutipatsira. Zimene zomveka. Basi nakangojoina na nyamata kumanduza apa. Ndiye mapita ndi sabwezo kwa anyamata. Anyamata samayang'ana nazo zasabwezo. That's how ndinaphunzirira. And mavuto amene amatipanga, that's why Bible likamalankhula kunena kuti palibe chinthu chimene Mulungu amachilola for nothing. Oti panopo ndingamuuze munthu amene akudutsa ngakhale mmene ndinadutsa ine musabwemo, kaya akudutsa pati, palibe nthawi imene Mulungu amakulola kuti uduse for nothing. There's something that you take from that time. Chifukwa kuti tidzakhale Chitheka family, kuti tidziwe kuti ndife tikhoza kuyimba, it was because we could not play with our friends, ndoti adzikangoti gemula. Ndikuti tentipezeni chake choti tizichita ife. Chifukwa nyumba yathu timatsekera chidrum. Yes, kunalibe chitseko, ndi anthu amatipanga kuchikhola. Amati kucha? Akuchikhola abwera tikati tipite kasewera. Chifukwa chachidrum. Chimene chidrum icho timakhala mkhola. Yes, ndiye zimene timachita, tikasewera dzikatinena, basi timakhalira Atinena limodzi. Akuchikhola. Basi tayamba kuyimba, basi tiyimbe oti that was our entertainment, because no radio, no what, this was our Nanga entertainment. Kuchikholako olo TV yo ingakhale pati. Ingakhale pati. That's what made Chithekas kuti tifike kuti panopo wina aliyense nkumayimba. Koma zinayambira pamenepo. Yes. Nkhani limene tikumva lero ya Apostle Chitheka Louis akuchikhola. Akuchikhola. Atseka ndi chidrum. Chidrum pakhomo. Ona kuti luxury yachitseko kuti azikhoma kumatali osapezeka. Osapezeka. Bwana tingotseka pakhomo pakuti anthu asalowe. Tiyike nyimbo yathu yachiwiri pamene tikupitira kucheza. Munati makonda nyimbo za oyimba ena, mwatisankhira nyimbo ya Fales Mang'anda. Nyimbo yachiwiri ngakhale ya ndani? I think titayika nyimbo ya uyu James imene wayimba ndi timamuti ndani, Maliza. Sam Maliza. Sam Maliza. Yes. Nyimbo imene ja ndi nyimbo ya chiyembekezo. Ndifuna kuti wina aliyense amene akundimvera, china chake chikuchitikirani, Mulungu si Mulungu wothera panjira. Ngati muli munyengo ina iliyonse, akudusitsani. Chichitika, yes. Akutero tu kuimba kwa James, komanso kuimba limodzi ndi Sam Maliza, kukonda kwa mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Apostle Chitheka Lewis. Ndipo tikucheza ndi Apostle Chitheka Lewis amene akutiuza zambiri za moyo wawo komanso zambiri za Chitheka family imene inadza ndi mkokomo kwambiri ndi albamu yawo yoyamba ya "Msiyeni Mulungu Akhale Mulungu, Siyeni Mulungu Akhale Mulungu". Kenako zi anthu, "Chitheka yasowa, Chitheka, Chitheka, Chitheka." What happened? Tatitengani through life ya imene inayendera Chitheka family. Ndikana kuti vuto lili kwathu Malawi ndilokuti mmene mukunenera mu nyimbo zinali zokoma, koma nthawi imene ija anthu ambiri amakonda kugula zotchipa za anthu akuba. Matepi nthawi imenenso ya makaseti. Makaseti. Anthu amalolera kugula zinthu zoti zimene sakuyenera kuti agule. Ndikupeza kuti ifeyo tikupanga nyimbo koma sitikupeza china chilichonse. Kungotchuka, kutchuka uyo, mangotchuka basi kuti Kutchuka, Chitheka, Chitheka. Bambo, ndipo zimakhala zomvetsa chisoni kuti muone oyimba ambiri mmene alili Eh? atatchuka mmene atchukira muja. Ine mpaka lero ndimayankhulabe kuti mzimu wake use mumtendere, Grace Chinga. Sanene kupezeka kuti ali chonchicha. Sanadyerere yayi. Koma munthu chanatchuka, dziko lonse limasangalala naye, koma analibe china chilichonse mwa mmene anatchukira. Zosagwirizana yayi. Zosagwirizana. Kuona life imene akukhala ndi Ndi dzina mmene lake watchukira. pamene dzina lilili. Zosagwirizana. Chifukwa chani? Akayimba nyimbo time ija piracy, ndadzabwere ma CD wesi, palibe chimene timapeza. Ndiye nanga mudziyimba bwanji ana akugona ndi njala? Ndaliyese amayamba kufunafuna kuti kodi nditani kuti ana anga adye, nditani kuti ana anga apite ku sukulu? Pamene Chitheka inapanga tinasiyana. Pa nthawi imene chambiri asanakwatiwe, ena akwatira tsopano, mmene timayamba mucha, ehe. Ndoti mabizi ndi za banja tsopano. Achita bwanji? Ndikuti mukumane, mupange ma rehearsal, mujambule nyimbo, mutani. Ndekuti wina apita South Africa kuntchito, wina akupanga zina uku, kuti tikumane zasokonekera. Ehe, so tingane kuti vuto lalikulu linali limenelo, oti magulu ambiri oyimba amene mmaona akusweka, amasweka chifukwa cha chimenechi. Ngakhale kuti timavuto tina pakhala anthu, namva mbusa wina wanga anandiuza kuti pakhala anthu sipamalephera chimbuzi. Oo, pamakhala wina akamafuka apite apa, tulekayo kumene koko. Pakhala anthu sipamalephera chimbuzi. Chimbuzi. Kuseza ndi pamene pakhala munthu ndi malo ovuta kwambiri, singangomangokhala iya. Pamene malo ena anunkhe basi. Ena akanunkhe basi. Sizimalephera pakhala anthu. Koma the main thing chimene chinapangisa kuti zinthu zifike poyipa chinali chimenechi. Tibwerera kuchithekako, komano nkhani imene mwanenayi ni nkhani yomvetsa chisoni komanso yopatsa chidwi, kunena kuti anthu tingoti mwina azaluso kuno ku Malawi samapindula kokwanira ndi luso lawo. Ayi. And mwina kunjaku, ifo ife timazionera kutali, timaona ngati zikuyendera, koma mwina amene zikuyendera kunjawo ndi owerengeka. Ayi, kunjaku kucha ni system yawo ndi yabwino kwambiri. Eti? Kwambiri anthu amamvetsetsa. Tsono kwathu kuno kusamvetsetsa zimaoneka. Umaona munthu akukufunsa kuti ndigayireni CD. Eh? Ndikugayireni ine CD yo ndagula kuti nyimbo yo muimve, ndachita kupita ku studio, ndapereka ndalama, and kuti nyimbo ilowe mu CD ndachita kupita kwayikisa, ndiye mukuti ndigayireni CD. Chimene chimavuta kuti anthu apange appreciate luso limene limalowa popanga create chinthu. Chinthu. Nyimbo yoti panalibe, wina ake anakhala pansi nkuganizira, ndikuyiganizira. Nkuyika mawu, nkuyika tune, nkupanga zonse zija, ndikulemba, ndikupita ku studio. Koma kuti munthu aganize kuti "I need to pay for this", chimene pamavuta ime zasiyana ndi chakudya, chifukwa machita kuona kuti apa ndiye chikukongola, chili mbali ndipo chikununkhira, ndikadya apapa ndikhuta. Koma talent, anthu zimavuta kupanga appreciate. Zimavuta makamaka kwathu kuno is worse. Even ma show, anthu akuti amudzatiimbire chanchani, kuwauza mtengo, akuti akuona "Ayi, ayi." kudula. Tikudula mesa muzikangovina basi, muzikangoyimba, ndikulibwerekaike ma CD. Vuto ndi limenelo. That's why mukuona kuti woyimba ambiri ali ndi luso, nditi ambiri anangozisiya, and ambiri sakupita patsogolo. Ene akakhala magulu, ndi magulu ati amene anayamba alipo mpaka lero? Kulibe. Akumati mwina kuphwasuka, kuchita kubwerera nazo. Kubwerera. Komatu kuti abwererane bwinobwino zimavuta. Zimavuta. Nkhani yake Ndalama sikutuluka ndalama yokwanira yayi. Tsono anzathu amapanga bwanji ma system zawo? Zimakhala bwanji? Because sitifuna ife, ngakhale ndife anthu oyipa, timakonda zakuba, timafuna ma CD mako. Zochipa. Matepi okopera. Iye panopo kuli maujeni ma amati machani, tabwera ting'ono ting'ono ta technology. Tima flash disk. Tima flash. Timene tikugulidwa tsopano. And kumene akagulako munthu yosimwini nyimbozo wangozika mkompyuta kumagulitsa tima flash disk. Akuti timagulitsa ma memory card a ma nyimbo memory kale card, momo. Ati timayikiratu nyimbo momo. Kuteko kumangodabwa munthu akumvera nyimbo zonse, wangopita kukapereka 200 kwacha. Nyimbo ali ndi collection yako ya nyimbo zako zonse. Zonse. Iwenso unajepo kanthu ya Ayi. pamene popo. Ayi, that's Koma why nyimbo zako mumaona zikuyenda, zikutakata m'malo momo. That's why mumaona woyimba ambiri mmalawa ndiomvetsa chisoni chifukwa cha machitidwe ngati ati Amene. Amene oti pano ndikuchita ndikuyamika kwambiri chifukwa cha COSOMA mmene ikuchitira, chifukwa panopo at least zinthu zikuoneka kuti zamba kuchita bwino. Ikutani? Chifukwa panopo kuti kuli apolisi ndi apolisi amene amayang'ana zinthu ngati ziti zimenezozo kuti aone kuti akuchita zongobena, akubena nyimbo za anthu, kukuba nyimbo za anthu ndani. Ndi panopo anthu ali ndi mantha amene amapanga zimene zifuna kudziwa kuti akhoza kugwidwa nthawi iliyonse. Ndi panopo at least bola, koma nthawi imene ichayo, ah, bambo, kunalibiretu. Koma nkhani ya chimbudzi munene chandiona, nanga si anthu ena amene kuti munachitheka, munakangana, ndiye munabalalikana. Nkhani yake ndi ya ndalamayi. Zimene zimachitika, mukakhala pagulu, amene ukutsogolera nthawi zonse nkhani imathera pa iwe. I think mwina asisiwa kuseriku akumalandira ndalama. Akumadya etu. Sakutipatsa ifeyo yayi. Ife sitikudya. Ayi, palibe chimene tikulandira. Ndiye kukhulupirira munthu nthawi zambiri zimakhala zovuta. I think ameneyo mwina kuseriko mwina chilipo chimene akumachita, zinthu ngati zimenezi. Nkhani imavuta ina ngakhale ndiyankhule bwanji, sizimamveka, koma zoonadi zake palibedi chimene ndimalandira. Yeah, but that was sad because you started as Chiteka family and anthu amakonda Chiteka family, munali ndi touch yanu and nyimbo zanu zimamveka ndithu mwina. I think that's another reason imene inapezeka kuti it was a breath of fresh air, kuti wow, anthu awa akuyimba ndi passion. Kwambiri. Akuyimba ndithu, akuona kuti izizi zikuchokera mu mtima mwawo. So kuti adzapeza kuti Chiteka family yasowa. Yasowa. Kenako zoti aya, anthu aja atasiyana, anthu ambiri anakhanga anagwa mphwayi kuti Ena zinthu zakhala bwanji. Kwambiri, kwambiri. Amakuwuzaninso Zinali anthu, eh? Kwambiri, kwambiri, osati pang'ono. Anthu amadandaula, koma vuto ndimakumbuka mwina anandiimbira foni, "Hey, ineyo ndikufuna kuti mubwererenso mene munalili." Ndati, "No problem, ine sindikukana, koma kuti tipite ku studio, akulu, ndi ndalama kuti anthu amene ndachotse muzintchito zawo abwere ndiyimbe nawo. Sindingangoabweretsa ulere kuti bwerani mudzayimbe, nanga nawo ajaja? I need to give them transport, I need to take care of them kuti abwere adzatani?" Adzayimbe. Adzayimbe. Ndipo ndi mmene ndalama zake zimakhalira, zikhala bwanji? Ndiye ngati muli nkuthekera, please tithandizeni. Ine ndimawuza choncho anthu kuti, Nkhani imathera "Chithekazi ibwere." Ndati, "No problem, ife sitinafe, tili moyo tonse." Onse aja munaoneka mmene mucha. Tilipo, palibe amene anamwalira oti titha kubwera pachani. Pa set. Ingoti imodzi. Patsani choti kankhacho, chifukwa chimasowa ndi chiti? Chimene Ndi chimenecho. And again, that's the other problem, if anthu amaona ngati kuti it shouldn't be difficult, mungobwera basi mukumane. Sadza kuti pamakhazi ake Wina ali zoyenereza. ku Lilongwe, wina ali ku Blantyre, ena ali ku South. Abwere kumene ku ulere ndi transport yake, adzangoyimba nyimbo, sakudziwa kuti zigudwa kapena abanthu. Mwayiona imene oti nkhani yake oti anthu ambiri ndimangoyanga, "Don't worry, mukufuna Chitheka siyanini?" Alipo ndithu anthu aja. Koma what we need is money. Give us the money, we will come again. Mutiona titatulukiranso. Yes, I believe akhristu ambiri akundionera zimene zoti kumachachi bwerani muzatiimbira ulere, muziganizira ndithu. O, akhristu amapanga zimenezo? O, machalichimu amafuna uleretu upite kuimbe. Mesamati malipiro ali Ukapange offering. And ndinganena kuti mwinaso amene akutipha gospel ndi anthu amachalichi. Iyo ikusatero. Iye musatitero akhristu. Amatitana, bwerani muzayimbe. Angokupasa kapu ya madzi ndi Fanta, zipitani. Zoti munthu uyu amakhala ndi moyo ndi chimene akuchitachi, maganizo mwawo mulibe. That's why wina anandifunsa kuti, "Apostle, mukuona bwanji oyimba gospel akuyamba kuchoka ku gospel kupita ku?" Ndati, "Asiyeni, afa ni njala." Kama zonse kuchotsamo mmene munthu kumusiya gwanga. Afuna yaulere. Atiti ndi sonkhano chitsitsimutso. Afuna zaulere. Tili ndi revival crusade. Eh, bwerani muzatiimbire. Mudzatiimbire. Ulere. Weekend yonse. Ulere. Friday, Saturday, Sunday. Pamapeto angoti, ah, koma Eh, Ambuye akudaliseni, Mulungu apitirize. Apitirize chani? Apitirize. Apitirize palipo. Kuti inuyo Takankhani inuyo ndi Ambuye apitirize kwinako. Kuti inuyo mudziwe kuti kuli Mayi Chitheka, ndinaponyapo ndalama. Ndaponyapo ndalama, eh. Sikuti zangochitika, oyimba ndi ambiri, koma kuti kunzoti kunja kuno kuli Mayi Chitheka. Ndalama zadutsa. Ndiye muti bwerani ulere. Are you thinking? Mwapaona pamenepo ndiye vuto lili kwathu kuno. Kodi akhristu pesa timawerenga nangalemba kodi limalongosa? Koma ayi, muganizireni munthu. Tsono madaba mukayitanano akunja. Pamenepo. Ana Rebeka Malope akabwera amene acha mumapasa zimene mukufuna. Koma ife Amene ajawo kuti atsike pakiya paja umakhala kuti amachajira tikonko. Amang'ana pa phone kuti ka message ili twi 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 twi, akaona ndi amati, "Ah, okay, ndikukabuka no tiketi tsopano ndizibwera." Kupanda kutero sabwera. Tiyike nyimbo number 3 mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, momwe tikucheza ndi Apostle Chitheka Louis, membala ndithu, original founding member wa Chitheka Family, koma pano akuyimba okha, moti nkhani imenenso tikhaso tikuyitambasula kutsogolo. Koma pano tipumire kaye ndi nyimbo number 3. Yesu wawina nkhondo. Yes, Yesu wawina nkhondo, nyimbo number 3 mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Apostle Chitheka Louis ndiye mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Koma ndikuti Apostle, mmene mayimba album yoyamba ija anali Apostle ngati? Nthawi imeneja ndinali pastor. Oho. Abusa basi. Kusenza kuti utumiki unali utambika kale nthawi imene ija. Yes. Of Chifukwa course, ifa koma ngati woyimba nthawi mbiri timangoona ngati, ah, basi ndi woyimba basi. Zotinso munthu akuyimbapo ndi mbusa sizimadziwikatu yani. Unayamba ndi ubusa. Unayambira patipati ubusa? Ubusa, ndinachita chisomo chopita ku Bible school. Ndinatumizidwa Bible school ku Zimbabwe, ku Amfic College, kumene ndinapita for 3 years. Yes, nde ndimabwera ku 96. Yes, nde from that time pamene ndinayamba kukhala mbusa, ndinayamba kutsogolera church ndithu. Moti panali anthu maphunziro a ubusa. Kwa basi. Ndinu mbusa pamene mulilipa? Ndithu. Wa mpingo wanji? Nthawi imeneyo ndinali mu mpingo wa bambo anga umene umachedwa Forward in Faith. Koma after some time ndinayamba church. Ndi church imene ndikutsogolera ine. Mmaiti chani? Imachedwa to Hope of Glory. Hope of Glory. Yes. Ndipo imeneyo ndi ministry imene munayambitsa inuyo? Yes. Imenenso mukutumikirakonso, ah. Ndithu. Pena pake munadzasowa ndithu, osati zitukamba za zoti bandi yagawana zida, ayi. Nthawi yake mapazi ndi imodzimodzi. Ndi imodzimodzi yomwe, eh? Nthawi yake inali. Koma tinadzamva kuti ayi, atu akudwala, akudwala, akudwala. Ndizinazoona message, eh? Zinali zoona. Chinachitika ndi chani? Nthawi imeneja zinadzangopezeka kuti munthu une ndi kidney imene sikugwira bwino ntchito. Yes, for a long time mumadziwa kusapitapita kuchipatala, kumazifufuza sikwabwino. Yes, nde ineyo sindimadziwa kuti ndi vuto la kidney. Ndipo abusa muli apa, zimenezo ndizoona. Anthu tikuyenda ndi matenda mthupimo. Koma chifukwa choti sitifuna Chifukwa sunagoneko, sunatali, timaona kuchedwa, ndipite kuchipatala ndikakhala kandiyese. Ndentha imene amakakuyesa amakhala kuti vuto lina patu kalekale. Ndilakalekale. Yes, osadziwa kuti ine ndimakhala ndi ma infections pafupi pafupi and I didn't know kuti I've got a problem ndi kidney. Ya kidney yanga inali blocked. Ndimapita ku toilet kwakoza, koma sindimakoza mmene munthu Amene volume pake, imene mikozo ine masala imasunga, nde inafika poti kutsekeratu, no kukoza. Yes, nde amaona ngati ndi miyala. Ya kidney. Then na kumimu anthu amati kumimu, kodi amati kuchani kumene kucha? Anthu amangoti kumimu. Ku Deyang. Ku Deyang, yes. Kumene kucha ndakapangidwa operation yoyamba. Kuti mwina aone ngati muli chani, muli miyala, sanaipezeso. Sanaipeze miyalayo. Nde itapangidwa operation nangokhala 6 months bwino, kenako inayambiranso. Ndiye ndakhala ndikuvutika mpaka 2015, ndimene anthu ambiri munadzadziwa. Muja ndinadzapita ku Durban, ndinadzatumizidwa ku Durban kuti another doctor. Ndiye kumene kuja anayesesa ndithu kuti ayang'ane, ndi anapeza kuti msempha wina ndi umene usunali bwino, ndi anaukonza msempha umenewo. Nalo I think three times mu theatre akundikonza, ndinakhala ku 4 months. Ya, pamene ndimabwerera, ndiye ndabwera kuno, kungotha chaka yayambiranso. Ndiye titani? South Africa zipatala nzodula. Titani? Kufufuza, India ndiyo chipirako. Ndipaja munadzamva kuso ndapita kuchani? Ku India. Ku India. Kwafika ku India, anakupanga operation yoyamba ndani? Ndinene zona, anadandaula kwambiri ma doctors kuti, "Why did they operate you like this? Amafuna chani?" Nthawi imene ndi pamene zinthu zina asokoneza operation yoyamba. Then nadzakumbukira, ndinene pano, ndili pamalo poyera pano, anthu musamale kwambiri mukapita mchipatala, mukadzaona kuti failo yanu ikumasowa, amakhala kuti doctor uja akudziwa chimene walakwitsa, chifukwa mafailo anga amangosowa. Akati takatengani, tifuna tione Ya, iweyo sipezi. Kuyang'ana, failo yasowa, failo yasowa. Yasowa bwanji? Nde doctor amadzati Amakhala atadziwa kuti ndamenya blunder. Ndimene ananena kuti nadziwa, "Oh, that's the reason failo yanga inatani?" Inasowa. Inasowa. Ndiye ukoko ananena kuti msempha uwu ndi sikuti wayamba pano, nzoti unayamba uli mwana ukupanga ziti zimenezi. Ndiye kuonadi mayi anga akhala kundiuza kuti ngati kuli mwana sanakuze pampasa, Ndiweyo. ndiwe. Ndiye iwo amaona ngati zabwino. Amanyadira kuti aya mwana uyu sa Osadziwa kuti ndi chani. Osamaniraso anzako onse kuti ine ndiyo ndiyo sina pasina kanika koma kulengere panja ine. Ndikuwuzani. What happened is this, chinsisi chake ndichi. Munthu une woyipa akhala kufuna kuti atandipha kuyambira ndili mwana, chifukwa ndili ndi masiku 3, only 3 days from the hospital, ndinawotchedwa. Ndi chani? Kandulo. Ii, kamwana ka 3 days? Eh. Ii, ndikamwana kakang'ono kwambiri. Ndiye mwayi wake nkuti makolo anga ali ku Rhodesia, nthawi imene kunali azungu icha, ndi ndinali ku ICU kumene ndi chipsera chachikulu pamimba panga, mbali yake iti imeneyo, ndizikuoneka kuti pamenepo pamene pamene panasokonekera zinthu. Ndayesesa ndithu, anandikonza, panopo ndili bwinobwino. With the hand of God, inapeza kuti nthenda inangosowa, andikusowa kwake amene inachitira after operation, inadzapeza kuti kidney yatupa, zija zoti madoctors kumene kuti another operation. Then now zati enough. Basi, aya. Enough, I'm not going for another operation. Namuzambe kuti ngati mufuna kunditenga, I think mwina sinakumveni bwino, let me go. Inaphwa yokha tu bambo. Mene kumacha mamawa, kidney back to normal. No operation? No operation. Madokota kuti anakonza kale bedi kuti amene wapite Another one. Inu nkunena kuti sindipita. Sindikupita. Kaya siphwa. My husband, ana onse kulira, "Amama." Tapitana, kakupangeni operation kuti ayi. I'm tired of this. If it is time to go, let me go. Mwina chifukwa choti ndikukana, but inuyo munandiuza kuti there's so much for me to do, so why What is this? should I waste all this money ndizipasa ma doctors? No more, I will not go again. The next morning napeza kuti ndayamba kukonza bwinobwino. From that time up to now, You have been okay. sinapiteso kuchipatala, yes. Tivumire kaye, timve tsopano kuti kodi kutsogolo kulinji, mmene akunenera Apostle Chitheka kuti akuti Mulungu sanathane nawo yayi. Ndikadalipo. Sangaphwetseki ine kungwauza kuti abasi ndinangofuna kuti ndingoonetsa ukulu wanga, chilipo chimene akuwasungira. Pali zambiri zimene akuchita kumbaliso ya nyimbo ziso, pali zambiri zimene akuchita. Koma pano tikumire kaye mpulogalamu lero ya Cruise 5 imene ikhala nyimbo number 4. Ikhala nyimbo yanji? I think Simunasankheko zanutu, pali nyimbo ina munayimba ndi Thokosuya. Yes. Is there a story behind that song, kapena munangoti basi, ayi, tabwera tipange? I think Thokoyu anamvetsera kumwamba, Chifukwa ndinangoti kungoyimba naye nyimbo imeneyi, ndi pamene ndinadzadwala paja. Ntangoyimba naye nyimbo imene, pamene mmadzamva kuti achiteka, amayi Chiteka ali kuchipatala. Yes, it was 2015. Yeah, I think toko mzimu wa Ambuye anamusuta kuti uyimbe ndi mayi uyu, azinenereretu kuti kuli mtsinje wotani ochiza, iwetu sukufa. Fa nthawi imeneyo ndiye nthawi imene kunagundika kuti olo inenso ndimakayikira zoti ndikhale ndi moyo kwambiri. Titaona nyimbo imene ya Thoko Suya kuimba ndi Apostle Chiteka mpulogalamu lero ya Cruise 5. Muli ndi recording imene mukufuna muchite posachedwa apa. Ndamva kuti mukupanga a live recording ya DVD imene mukupanga, eh? Mmene mukupanga ndi nyimbo zanji zimene mukukonza pamenepo? Ah, ndingane kuti panopo kumene ndalowera, mmene ndanenera muja kuti ndikuthandizidwa ndi wana, iyi ikhala number 2. Yoyambirira tinapanga record ku Blantyre imene imachedwa kuti Wakale. Ndikukhulupirira kuti ambiri amene ayimvera anayiona kuti nyimbo zambiri zimene ndikumayimba ndi nyimbo zomwezo ndinayimba kale, koma ndikuziyimba live. Ndikumayikamo nyimbo za nyuwani zimene ndapeka tsopano, koma ndikumasakaniza ndi nyimbo zimene ndinayimba kale. Ehe, nde iyo tinajambula mu 2019, pa 29 March 2019. Panopo ndiye tikubwera ndi ina recording imene ikhale ku Crossroads Hotel ku Lilongwe, Musapitwa Hall, pa 28 August. Ndingati lero Saturday, Saturday imene kubwera inayo, from 6 o'clock madzulo. Yeah. Oh, so ndiye kuti amene akabwera ndoti azikaoneka nawo mu DVD yanu? Kwambiri, oti abwere akuoneka bwino, chifukwa ndizikakhala pamwamba, zikakhala pamwamba kwambiri. Osati aviavi, ndiye Ayi. kuti ndiye majeketi ofuna kuchapitsiratu, ofuna kufikisa sangasanga, kukayanika kusitiratu kuti ndikaoneke pamenepo. Amene Zikuoneka abwera South Africa, they atakonzeka. do very nice live recordings. Kwambiri, kwambiri. Anthu kamaona mati, "Wow, this is nice." Nice lighting, nice makamera, nice music, nice production. Kwambiri, oti ndiyamike kwambiri ndi organizing team imene ikundithandizira. Akukonza zinthu. Eti? Kwambiri, si zinthu za munthu mmodzi zikuchitika, ndikagulu ndithu kamene kali involved kukonzekera chinthu So anthu chimenechi. asaganize popeza ndi Apostle Chiteka ndiye Ayi, kuti basi si ndi za munthu mmodzi. Basi, yeah. Ukakhala pakhomoso imwe akala ndi matikiti Ayi. kuti tiyambe show tu kwanthu alo Ndi wakalekale. zinthu zadongosolo komanso zapamwamba kwambiri. Fa even woimba, ndikanena kuti mavoice okha, mavoice, now we are almost 3 months tikupanga mavoice, oti panopo we are blending ndi my instrument, koma ndikuti zikakhala zija zokoma zija. Zija zoti ndiye kuti inu kuyimba, penanso anthunso aloweremonso, ayimbenso manga ngati gulu lonse imene abwera kumeneko. Ndikuti onse obakira amene ndili nawo, fa panopo ndi osiyanasiyana amene ndawatenga, amene akundibakira ma vocals. Ah, bambo, zikakhala zaluso kwambiri ndipo zikakhala zokoma. Koma I have to say this kuti, and this is my personal opinion, nyimbo zanu zimene mmayimba zimaoneka kuti muli ndi mtundu wa nyimbo zimene mmakonda ngati worship, yeah, mmakonda ngati worship. Kwambiri, kwambiri. Ndingana kuti ineyo, mukafuna kudziwa pamene ndimatasa bwino, ndipo mutenga munthu ndikumufikitsa pa mpando wa chifumu ndikulambira, oti kuti tango zangokhala kuti anthu sanandione bwinobwino, koma ndi utumiki wangu wamphamvu kwambiri. Ine nditha usalalikira kubwera ku church kuja, mangomenya worship. Ine kungoyamba kuimba worship, ochira adzichira, omasulidwa amasulidwa. Ine ndikungoyimba, that's what happens. And you sing from the heart. Ifo zimaoneka kuti nyimbo izizi, pali kuyimba kwina kuti munthu akuyimba, koma izizi zikuoneka kuti munthu akukhulupirira zimene akuyimbazi. Kwambiri. And I think anthu akamvetsetsano kuti ndinu mbusa, mpamene angamvetsetse kuti, oh, nkhani imachokera pamenepa. Kwambiri. Ndi kulambira ndi chinthu choopsa kwambiri, bambo. Ndikati chinthu choopsa, mundimvetse. Eh? Ngati mumapemphera 100% mukungopempha, you are wasting your time. Kuli bwino mulambire 80%, mupemphe 20%. Zimene Mulungu achite pamenepo, even zimene simunapemphe, koma kumangokhalira kupempha. Ish. Mutichititsa manyazi tu mumapemphero. Ayi ndithu, kuteko lero pa Cruise 5 pano anthu andife. Tsiku lina ingokwera phiri kukangoyamika. That's the reason ine ndimakonda worship kwambiri and ndikulimbikitsa anthu mudzikonda worship kwambiri, yes. Anthu oyimba nyimbo za Mulungu kapena titi za uzimu, ona kuti zinthu zapa kumasiyana masiku ano, alipo ambiri, and there's been a debate yonena kuti munthu woyimba nyimbo za uzimu timutenge ngati artist amayimba nyimbo za uzimu, akulalikira, akupereka mawu a Mulungu kudzera munje, pamene ena amati this is different from kungoyimba nyimbo za dance, ukuyenera kukhala kuti iwe ukhalenso mu nyimbomo, uziyenda nazo limodzi. Mmene zilili. So I don't know kuti inuyo maganizo anu ndi otani pa nkhani imene, chifukwa ena amati, "No, ine I'm just a gospel artist. Ine I'm just, nde musamatenge zimene ndimayimbazo nkumene kuti kodi bwanji umapanga zakuti zakuti. No, ine ndimangowimbira nyimbozo zikudalitsani, koma sikuti inenso ndizipezeka kuti mpaka ndakhala mu goli la zimene ndikuyimba mu nyimbo mwangamo." Anthu ine, kwa ine ndimaona ngati mma Bible imanena kuti tsiku lotsiriza pali anthu ena adzanena kuti, 'Ambuye, ndimachita zozizwa mdzina lanu, ndimapanga izi mdzina,' ndadzati, 'Sindikudziwani.' Kusonyeza kuti alipo ena ndi ma artist basi, azibusa ma artist. Aya, abusa sangakhala artist, ayi ayi. Asakwadziwa. Kumakwera pakana pagome kupantha mawu. Ndipo amadziwa kulalikira. Ali artist wa munthu waluso cha Ndi luso lolankhula. Koma Oti olo mutamuyika kundale akuso kulankhula. Mmene amayankhulira polalika. Anabadwa choncho. Ode magulu amene Mulungu akanene kuti chani? Sindikudziwa. Anthu, koma tandionani apo kuti Ndimapanga, oh inali luso chabe koma imene umapanga. Mabuku musiri kuonamo. Yes. Nde ku gospel music kuli anthu oti akuza kuimba bwino kwambiri gospel, koma they are not in it. Sali mmene, sakhala zimenezo. We're winding up Cruise 5, and I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Okay. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? My full name is Enesia Chiteka. I can say Enesia Z. There is a Z. Zinata Chiteka. I didn't know about Zinata, though. Yeah, ambiri samaiziwa. It's Are my you secret Zinata name. or it's a secret name? It's a secret name. All right, thank you very much. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? Yes, in my ear. Yes, earrings. Do you have children? Yes. Have you shot a gun? No. Have you ever cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? So much. Have you ever stayed in a hospital? Yeah. Have you donated blood? Not. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? Never. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? Never. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yeah. Yeah, basi tamaliza pamenepo, mukhoza kumasuka. Tathokoza kwambiri, Apostle Chiteka Louis, chifukwa chotilola kuti tiyeze nanu komanso kutiuza zambiri za moyo wanu umene ndikukhulupirira kuti anthu enanso akhoza kutolapo maphunziro awiri atatu. Amen. Titseke ndi nyimbo. Yes. Ikhala nyimbo yanji? I think ndinapempha mwa inu. Ndapeza mpumulo. Ya inunso imeneyo? Imene ndi ya ine. Ndi nyimbo yoti ndikufuna kuti anthu adziwe kuti ngakhale tikudutsa mu COVID-19, there is hope in our God. Yes. Mwa inu ndapeza mpumulo, kuimba kwa Apostle Chiteka, a song of hope. Inu tapeza.